Ақпараттык дәуірде әр бір өзгеріске тез дағдылана білу өте маңызды. Аударыммен байланысты банк тарапынан кездескен шектеулерден аулақ болғысы келетіндерге Telegram әмиянын қолдану тиімді болады. Егер сізде Telegram болмаса, Play Market немесе App Store арқылы жүктеп алыңыз. Телефон нөміріңізді енгізіңіз. Растау кодын енгізіңіз. Аты жөніңізді көрсетіңіз. Содан кейін қабылдау түймесін басыңыз. Іздеу функциясын пайдаланыңыз. Әмиянға кіріңіз. Құс белгісі бар әмиянды таңдаңыз. Бастау немесе әмиянды ашу түймесін басыңыз. Құс белгіні қойып, жалғастыру түймесін басыңыз. Бастау түймесін басып, банк картасынан толтыруды таңдаңыз. Тонкоин таңдаңыз. Содан кейін келесі түймесін басып, картамен төлеу түймесін басып, банк картасының мәліметтерін енгізіңіз. Содан кейін төлеу түймесін басыңыз. Жеке Telegram әмияныңыз сәтті толықтырылды. Банкіңізден онлайн сатып алуға шектеулерді алып тастауды ұмытпаңыз. Мұхтар Әбілязовтың жобасына қатысқыңыз келсе, біздің веб-сайтқа кіріп, Telegram санатын таңдап, Тонкоин мекенжайын көшіру керек. Әмияныңызға оралып, жіберу түймесін басыңыз. Сыртқы әмиян, Тонкоин таңдаңыз және әмиян мекенжайын қойыңыз. Қанша жібергіңіз келетінін көрсетіңіз. Кез келген аударым үшін комиссия бар болғаны 130 теңге. Растау және жіберу түймесін басыңыз. Жобаға қатысқандарыңызға рахмет.